Dako po tayo sa ating pag-aaral ngayong umaga ito uh, Ephesians chapter number 4 uh, Again now uh, we are on a series entitled The Church the Body of Christ as we focus on Ephesians chapter number 4 verses 11 to 16 And um we have already considered two things about the church based on this illustration na ginamit or imagery na ginamit ni Apostle Paul referring to the church and that is The imagery or the the illustration of a body, you know. So the church is also called the body of Christ. And um una nakita na natin yung ministry in the church. Okay, the ministry in the church, as we look into verse number 12, no, yung phrase na, for the equipping of the saints, for the work of the ministry. So the pastors, teachers are God's gift to the church. And uh our main responsibility is to equip the saints so that the saints can do the work of the ministry. And sabi natin yung definition natin ng ministry, it's a selfless and spirit-empowered service of the saints of God into and through the church, okay? So saints, mananampalataya, lahat dapat ano, lahat tayo were doing the work of the ministry because Number one, we have been gifted by the Lord with spiritual gifts. So everyone has the ability, the capacity, and at the same time we have a role. And responsibility responsibility natin is to make sure that the body of Christ is being built up. Now, last Sunday we look into the maturity of the church, which is my Johns so verse number 12, the so second part, for the edifying of the body of Christ. No? Na kung saan in verse 16 sabi uh, it causes growth of the body for the edifying of, of itself in love. So the the main purpose of doing the work of the ministry is to build up the church or to spiritually strengthen the body, the body of Christ. Na kung saan every member doing our part, doing our share, so that. everyone would what? Grow and mature in our Christian life, in our relationship and service sa ating Panginoon. So the work of the ministry is done for the benefit of other believers. It's done for the benefit of the entire church, the body of Christ. Now, yung word na edify, kung maalala sabi natin, no, it has something to do with spiritual building. So yung illustration, imagery naman ng uh construction or architecture no building pero it refers to yung yung ano no yung uh, metaphorically it refers to spiritual uh, building or spiritual growth or spiritual strengthening o sabi nga natin as individual christians dapat ano we are building ourselves up spiritually as well but at the same time ay yung um, yung idea ng edification yung word na edifying, no? Importante yan sa buhay natin bilang isang iglesia. Because again, no? Sabi natin, inseparable yung Christian, yung church life sa ating Christian life. Kaya mahalaga yung word na ano? Mutual edification. So we edify ourselves personally as a Christian, but at the same time, dapat merong mutual edification. edification that's happening within the church no someone said mutual edification involves helping one another along to along the road to Christ likeness and it requires the participation of all members of the church teaching and preaching improve our un understanding of god encouragement promotes conduct that develops Christ like character when we exhort one another and hold one another accountable, we are prompted to engage in activities that promote godliness. Accountability means we lovingly check each other's spiritual progress. Kaya sabi natin, yung ating faith group, isa sa focus niyan is accountability. So that we can what? Somehow encourage and check monitor what, how we are growing in our relationship sa ating Panginoon. And that's where we what? We become intimate and share even uh, yung mga buhay natin, pinagdadaan natin sa ating Christian life that we cannot really share in a big group like this. So kaya we are strengthening our faith group ministry as well. Dahil doon natin gusto i-develop yung accountability. Christ-like service ensures that the needs of the church are met. And true fellowship is the interaction we have with each other on a deeper spiritual level. Kaya importante rin yung gatherings natin. Kaya ang, ano, ang motto natin, no? gather so that we can grow. And then as we grow, ang goal natin, generate. Hindi lang puro pakabig, dapat merong ano, output, no? may overflow. The corporate nature of edification cannot be overemphasized. It's very important. Without mutual edification, the church becomes a collection of spiritual weaklings, a perpetual nursery for spiritual infants, rather than a body or a building. Okay? So, ano, dapat hindi tayo maging nursery lang, na parang nagaalaga lang palagi na ano. ng baby Christians. Dapat, lumalago, and, ano, na kung saan, as we grow and mature, yung sabi nga natin, may ano, may generate, may output, okay, so that we can accomplish yung purpose ng Panginoon sa ating church, no? So, the aim or the goal of our Christian life, of course, is a deeper spiritual level of intimacy with the Lord Jesus Christ, becoming more like Him. And sabi natin, no, this road to Christ-likeness is not a path of isolation in other words you cannot do it alone a christian is not meant to grow and mature alone that's why part siya na ano, body no? we need each other mahalaga yung mutual edification where we become really accountable with one another's spiritual progress and i'm prayer natin dito this fbic you know That we will be an avenue na kung saan, that we will be the church na ma-experience talaga natin itong mutual edification. Amen? Okay. Sabihin mo sa katabi mo, mutual edification. So remember that, no? That's a very important word. Now, let's continue our focus on spiritual edification or maturity. As we look into the intention if you would follow the series no the intention in our maturity na kung saan ito rin yung parang marks na maturity as we look into our goal our aim sa ating christian life sa ating christian matur maturity magiging mark din to so that we can also evaluate and determine whether we are actually growing in our relationship with the lord so as we discuss ano yung goal natin sa spiritual life natin maturity natin we can also evaluate ourselves. Am I moving forward? Okay, that's our goal. That's our intention sa ating pag-aara. Ephesians chapter 4 verses 11 to 16. Tayo po ay tumayo muna. Okay, and basahin natin yung 11 to 16. Basahin po natin ang sagutan. Ephesians chapter 4 verses 11 to 16. I'll start with verse number 11. And he, he, and he himself gave Some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors, teachers. Till we all come to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. But speaking the truth in love, may we may grow up in all things into Him who is the head, Christ. May the Lord add blessing to the reading of His word. Lord, we come before You once again as Your people, uh, humbly asking for Your Powerful work in our midst, in our hearts, in our minds as we study your word. Uh, we pray, Lord, for uh, the Spirit to uh, illumine our understanding, our hearts, so that we would uh, understand the truths from your word that will be preached today. Speak to us, Lord, in a personal way, and uh, may you alone be glorified, uh, even in our study of God, of your word. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. You may take your seats. So, if you follow our series outline, sa pangalawa na po tayo, the maturity of the church, and we're looking into the third uh, uh, item, no, sa maturity, and that is the intention or our goal or our aim as far as our Christian maturity is concerned. And tatlong bagay po yan, no, na makita natin sa verses uh, 13, oh no, verses 12 and 13. Last week, diniscuss natin yung una, and I call that... Um, Yung una na yun, yung, I, use, I will use the word concord. The first aim or the first intention in our Christian maturity is concord, C O N C O R D, or it's another word for unity or harmony. Again, ang goal, ang goal natin is that we must be growing together in our knowledge and understanding of our Lord and Savior, Jesus Christ. In no? Sabi dyan sa verse number 13, till we all come to the unity of the faith. And of the knowledge of the Son of God. Okay, so that's the first one. That's what we looked into last week. Now, ngayong umagang ito, we will look into the second one. When you look at verse number thirteen, yung sumunod na phrase na sinabi ni Apostle Paul to a perfect man, to a perfect man, and that's our second aim. It's completeness. The first one is concord, unity. In sabi ya na. No? Till we all come to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God. The second one is completeness as we look into that phrase to a perfect man. What does the word perfect mean? Okay. The word perfect in the Greek teleios, which can be translated perfect, complete, mature, or full growth. So, natin yung logic dito sa, sa Ephesians chapter 4, no? starting from verse number 11. Binigay ng Panginoon ang gifts sa church through pastors, teachers is one of the gifts. And ang role ng pastors, teachers ay mainly to equip the saints so that the saints can do the work of the ministry. And when the saints do the work of the ministry, what will happen? Magkakaroon ng concord, unity in the knowledge and understanding, unity of the faith no and knowledge of the Son of God. And then magkakaroon ng ano? completeness or per perfection or maturity or we become full-grown no? sa ating Christian life. So when the work of the ministry is done, there will be unity and there will be perfection. Okay, There will be perfection. According to Helps Word Studies, no? as uh, they look into this Greek word, as I believe in the New Testament, this Greek word teleios is used to describe something that has reached its end or purpose. signifying completeness or maturity. It often refers to spiritual maturity or moral perfection, indicating a state of being fully developed in character and faith. No? Now, we have to understand that pagdating dun sa, minsan kasi idea natin ng perfection ay parang ito, no? yung parang we come to a point that we have been fully developed in character and in faith that's why um sabi natin ano yung yung talagang perfection or completeness or yung full maturity cannot really be achieved in this lifetime if you remember our series on philippians chapter number 3 sabi ni apostle paul not that i have already attained or am already perfected so if you look at paul no parang he's someone to look up to as far as christian life and service is concerned but he said i have not reached that point yet pero sabi niya i press on so it has the idea that we would never come to a point na kung saan yung full development ng character and faith natin would probably be experienced in this lifetime but that does not mean that we would not strive towards it yun yung goal natin Because mangyayari yon kapag dumating na ating Panginoon. Di ba? Pero hindi ibig sabihin nun, eh, hey, hindi pala mangyayari ito in this lifetime. So I will not move towards it. No, that's our goal. That's our destination. So that's why we what? We move towards that goal. We move towards that destination. We press on, sabi ni Apostle Paul. So when we think about our Christian life, na yung maturity natin, we must strive in order to move towards spiritual maturity or spiritual completeness one step at a time. Okay? And sabi nga nila, no, if there's someone responsible for our spiritual maturity, walang iba kundi tayo mismo. No? Okay? The person himself or herself. No? So, our goal is not really to achieve full maturity in this lifetime. Hindi talaga yung goal natin eh. Pero ang goal natin is what? To constantly move forward. Okay? We have an aim, pero hindi yun yung pinaka-goal natin here on earth. No? Pero ang goal natin is what? To move the, ano, as close as we can get towards that habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo. No? So that's why yung growth sa Christian life, yung spiritual maturity, dapat ano, um, constant siya. Every Christian must constantly grow in our faith and service sa ating Panginoon. Now, with that being said, the next question that you might ask is this no? how would we know that we're growing towards maturity? How would we know that we're really moving forward one step at a time? No? Na kung saan we have that goal, that vision, that's that's the finish line and we cannot reach the finish line unless we want we start moving forward no so how would we know that we are moving one step at a time in our pursuit of being more and more like the lord jesus christ no magandang tanong ba yon? parang ano no how can we evaluate our christian life how can i know that i am maturing a christian life and i would like to uh, say no na Whether you are a young Christian or an old Christian, you can experience completeness. Okay. Paano? Well, yan ang titignan natin. No? May dalawang bagay tayong titignan about yung completeness or uh, yung sabi niya Apostle Paul to become a perfect man. Okay. First of all, let's, let's consider the extent of maturity. The extent of maturity. Now, we have to understand that may, there are different levels or stages or extent when it comes to our spiritual growth or spiritual maturity. Na kung saan, in the same way, when we think about human development, no, na mayroong iba't ibang stage, ay ganun din sa ating Christian life. Now, sa human development, ano-ano ba yung mga stages ng human development? Sa nag-uumpisa? Ha? Courtship. Courtship okay, ba? Tapos marriage, no? Tapos pag kinasal, ano mangyari? May mabubuo. Yung pagmamahalan, no? At pag lumabas na sa mundo, ay anong umpisa? Anong first stage? Infanthood. Di ba? Then after infanthood, after uh, ilang mga time, it will proceed to what? The next level. Toddlerhood or <laughs> Robinhood. Okay? Childhood. Di ba? Oh, yung general, uh, general stages of human development. After ng childhood, it will proceed to what? Adulthood. From teenage hanggang sa young people, young adult. No? And then after adulthood, problemhood. <laughs> okay? problema na, No? Parenthood. yeah, problemhood. Parenthood. No? Na kung saan Uh, another stage no ng buhay na we we reproduce naman no and after ng parenthood patayhood <laughs> chugihood <laughs> okay. pero kung so titingnan natin yung yung stages ng human development no? basically ay meron tayo makikita stages sa human development now in the same way it gives us also a picture as far as our spiritual uh, maturity is concerned because the bible suggests that um, there is somewhat a a um, level of maturity although hindi masyadong clear no hindi specific pero may suggestion na uh, in the same way as there are levels in human development so there is in spiritual development for example if you go to 1 Corinthians chapter 3 verse 3 nabangit din, nabangit do ni apostle Paul yung phrase na babes in Christ referring to the Corinthian believers babes hindi yung babes na pang ano term of endearment. Hi babes. Uh, babes, ibig sabihin babies. Young, infant, no? In, in Christ, no? Na kung saan, ito ay nag-uumpisa uh, the moment a person believes in the Lord Jesus Christ or accepts the Lord Jesus Christ as his or her personal Lord and Savior. Sa so 1 Peter chapter 2, verses 1 to 3, nabanggit ninyo ni Peter, sabi niya sa verse number 2, as newborn babes, Desire the pure milk of the word that you may grow thereby if indeed you have tasted the Lord is gracious. Then when you go to 1 John chapter 2 verses 12 to 14, ay makita rat din natin dito nabanggit ni Apostle John yung tatlong parang stages, no? Una nabanggit niya yung sabi, I write to you little children. Okay. And then naulit yan sa verse number uh Saan Verse number 13. Okay? And then, sa verse 13, nabanggit yan, Fathers, I write to you fathers. No? And then, young men. Okay? So again, no, referring to not the physical, but the spiritual. So makikita natin dito that there's a suggestion that as far as spiritual maturity is concerned, or development, may mako-consider tayo na babes in Christ or little children in Christ fathers in Christ and young men in Christ. Now we will not look into the details of this probably uh, sa isang course natin sa sa fit natin we might consider the details no. Pero the point that I would like for us to consider here is that there are different stages or levels when it comes to a spiritual maturity. Yung mga new uh, newborn babes in Christ, no? Sabi nga natin, yung mga bagong Christian, bago pala nakakilala sa Panginoon, siguro yung mga little children ay yung medyo unti-unting uh, lumalago at tumatagal sa pananampalataya sa Panginoon. Yung mga fathers, siguro yan yung magugulang na mga Christian na, no? Hindi, yung mga seasoned Christian, full of wisdom, siguro, no? And then yung mga young men, yan yung talagang mga on fire, no? Talagang, kumbaga, pasugod. soldiers of the lord jesus christ no so um uh, it has so uh, there's a suggestion that there's a level of spiritual maturity in our uh, christian life no but um uh, in whatever stage or level we might be in okay the challenge is that we would constantly pursue maturity Whether you are a new babe in Christ or a little child or a young or a young man or father, no? Okay. And challenge is we would pursue continuously maturity in Christ. Dahil in whatever stage you are in, you can experience completion or in sabi natin kada, na, you can experience yung perfection sa inyong Christian life In whatever stage you are in. What do I mean by this? You can be a new Christian, and yet you uh, in that stage, you ma experience yung full maturity or full uh, uh, capacity mo spiritually as a as a young Christian. Now, on the other hand, you rin mama ging matagal na na Christian father pero hindi mo naman nare-reach yung full maturity as a father sa inyong uh, spiritual life no so ibig sabihin kaya minsan sinasabi natin no minsan may mga Christian na matagal na sa pananampalataya pero parang hindi ano lumalago spiritually hindi nag mamature sa kanilang Christian life. Versus, may mga bagong Christians naman, no? pag nakita mo parang wow, parang well-advanced in his or her years um especially considering na ano bago pa lang siyang kristiyano okay so higit sabihin in whatever stage or level we are in we can experience yung ano completeness and that's why ang goal natin lahat tayo whether you are young father um, child or infant pursue christian maturity because ang goal natin is to reach completion or perfection dun sa stage or level ng ating spiritual maturity. So it must be a pursuit of every believer in Christ across all stages or levels of maturity. It doesn't matter whether you're a new Christian or a young or an old Christian. In other words, if you're not growing, if you're not maturing, may problema. Lalo na kung ano, kung matagal na kristyano, Di ba? Pag hindi lumalago, ay okay, may merong problema. Kaya sabi nga natin last week, ano, you know, uh, mahirap yung it's like a, a, climbing a mountain of ice. Mahirap yung paakyat. Pero we must strive to climb it because the moment we stop, the way going down is easy. Just slide down. Madali lang yun. Okay? So, dapat lahat tayo continuously nag-grow sa ating Christian life. Sabi mo sa katay mo, Are you growing? Inom ka ng growing, <laughs> ay vitamins, no? All right. So, that's the extent, no? That's the that's the extent of our maturity. So, we have different levels, pero ang challenge in whatever level you're in, still dapat constant yung pursuit sa spiritual growth natin. Dahil ito pangalawa, makikita natin yung effectiveness in maturity. Ito yung goal natin, no? Dito natin malalaman uh, kung nag grow tayo or nagma-mature tayo sa ating Christian life in whatever level we are in no and we find the answer to this uh, sa ating effectiveness um sa sa Christian life natin no again in what level whatever level of maturity we are in no yung we go back to the word perfect in verse number 13 and according to help for studies again now when you look into the greek word it It has a sense of, there's a sense that it has something to do with effectiveness as far as our purpose is concerned. Sabi dito, the root, tell, yung Greek word, the root word niya is tell. It means reach, reaching the end or the aim. It is well illustrated with the old pirate's telescope, unfolding, extending out one stage at a time to function at full strength. or other word for that is capacity effectiveness. I want you to remember those words, no? capacity effectiveness. Sabi mo ha? capacity effectiveness. Okay? So, yung imagery, yung illustration na binanggit dito is parang yung telescope daw ng old pirate, no? Hindi katulad ng mga telescope natin ngayon, kasi yung telescope natin ngayon, hindi ko alam, no? Hindi man ako gumagamit ng telescope, eh. Pero, dati daw yung parang pag napapanood cool dati sa movies or sa cartoons, no? parang yung ano, may igagano mo one level at a time, mag -a unfold siya one level at a time. Depende sa layo nung nais mong makita. No? Pero ang, ang goal mo is at each level, ma-reach yung full capacity. Okay? E magagamit mo yun, of course, depende nga sa layo ng gusto mong makita. Mali, makikita mo siya. In other words, each level, you can experience yung capacity effectiveness ng lens na 'yon. As you extend out, the farther you want to see, okay? Ang goal mo is to what? Yung capacity effectiveness para maging clear yung vision na gusto mong makita, no? So, when we talk about perfection when it comes to spiritual maturity, the, the idea does not just refer to the final point. Sabi nga natin kanina, yung target natin, pinaka aim natin sa spiritual maturity Uh, which is completion or full maturity, but it refers to functioning at full strength. So, pag sinabi natin, I am maturing or I am um, being perfected or I achieve, sabi natin, no? Completion in my level of uh, spiritual maturity, I am functioning at my full strength. Capacity effectiveness. Whether you are a young Christian or an old Christian, if you are um, functioning at full strength, you're, you're experiencing capacity effectiveness, then you have uh, experienced, sabi natin, perfection in that level ng iyong Christian life and faith and service sa ating Panginoon. For example, kunyari sa human development, para mas maintindihan natin, kapag ang infant magmumoves sa childhood ano bang usually ano yung childhood usually it starts at two years old no yung sa mga anong anong tawo don sa anong field nila ano nila behavioral or early adult yung hagana na no? di ba uh, ano ano so usually two years old ay ano moving towards yeah, early childhood na yano yan, so from infant to early childhood pero in order for a newborn child to move toward that next level, dapat ma-achieve niya yung full capacity niya as an infant. Do you get it? Ibig sabihin, dapat bago siya mag-two years old, or by two years old, dapat ano, as an infant, anong full capacity ng infant? Kasi yun lang yung full capacity niya. Dapat at least marunong na siya ano, Maglakad, naglalakad na, usually one year old, naglalakad na, di ba? Ano pa? Nakakapag-communicate na, at least nakakapagsalita na. So, ibig sabihin, pag hindi nangyayari yon, there's something wrong, we need to address that issue or problem. Bakit? Kasi by this time, dapat ito na yung full capacity niya, ito na yung capacity effectiveness niya. Huh? So, dapat ano na, nagbubuhat na siya ng hollow blocks, ano ba ba? <laughs> di ba? Pero hindi natin pwede expect yun sa child, di ba? Bakit? Kasi alam natin yung full capacity niya or capacity effectiveness niya is hanggang dito lang. Okay. Nagets nyo? Pero we can say that that child or that infant has already matured or reached completion or perfection in that level of development. Okay. So that's why sabi natin kanina when we talk about spiritual growth or maturity, yes, Meron tayong end goal and we should focus on that and on the process of moving towards perfection or Christ-likeness sa ating Christian life. Moving from one stage to another, but as we move from one stage to another, ang focus dapat natin is capacity effectiveness. Kung saan, whether you are a young Christian, a young man, a father, no, or ano pa ba yung isa, no? little child, Ang goal dapat natin is what I should reach my capacity effectiveness in whatever stage or level I am in sa aking Christian life. Bakit so that I can have my share in the building up of the body of Christ in the building up of the kingdom of God. This is why when we look at the work of the ministry, it's for the it's for all saints. Salahat. Bakit whatever level ng spiritual maturity mo. you can what? Experience capacity effectiveness. Now, of course, you cannot expect a, uh, sabi natin an infant Christian to do the work of a, like a father Christian, di ba? Pero we can expect uh, a young Christian reaching his what? Capacity effectiveness, thus making a contribution sa body ng ating Panginoon. So that's why all believers, have a role have a part and can share in the building up of the body of Christ no so of course meron tayong spiritual gifts sabi natin yon and uh, we can contribute to the building up of the body of Christ so that's why as we constantly pursue maturity in our Christian life anumang level ng uh, spiritual maturity natin ang goal dapat natin is to carry out God's purposes in our lives and through our lives In other words, every Christian must desire to be effective sa body of Christ. Bakit doon natin nare-reach yung ano? Kumbaga, moving towards um, capacity effectiveness sa body of Christ and sa kingdom ng ating Panginoon. No? Regardless kung ano mang level ng maturity natin. Okay? So that's why sabi ko nga kanina, You can be an old Christian and yet not being effective. Pwede ba yun? Pwede. So can we say that uh, that Christian has is maturing or ano, ano, has reached yung completion in that stage or level ng kanyang Christian maturity? Well, parang ano, ano, parang mahirap, di ba? Kasi hindi nagiging effective. No? Pero kung may bagong Christian, okay, although marahil hindi niya nagagawa yung nagagawa ng mga matatandang Kristiyano pero if he or she is being what effective and he or she is reaching that capacity at his or her level okay ano sa tingin niyo ang mas maganda yung matatanda ng Kristiyano na hindi nagiging effective o yung mas bagong Kristiyano na mas nagiging effective Right? So that's why this is a challenge to all of us especially to all of us, uh, to us who have um, been a Christian for quite a while. No one can say, I cannot do the work of the ministry. If you're a new Christian, mo, hindi pwede excuse nung, I don't have a share, I don't have a part, I, I, I cannot contribute. Mm -hmm. huh? meron. Meron at meron. As, lalo na sa mga matatandang Kristiyano, no? Um, mas malaking challenge yun. Of course, we might have different capacities, no? but that does not mean that we cannot be effective and useful sa ating Panginoon. Everyone is useful. tayo sa katay mo, you are useful. Okay? Useful tayo sa, ano, sa gawain ng Panginoon. And to us who have been Christians for quite some time, again, no, this is a very uh, important, serious matter that we are to really think about and reflect Are we growing? Are we maturing? Are we moving forward? How would we know? Are we reaching our capacity effectiveness? Are we being effective, number one, sa building ng body of Christ at sa kingdom ng Panginoon? As we become effective, nare-reach ba natin yung full capacity natin? Because we cannot move from one level to another unless we reach that full capacity. And minsan, mahirap. Yeah, parang sa physically, no? If you want to build your body, ba, yung sa mga kung gusto yung mag-build ng muscle, talaga kailangan i-work out, i-stretch yung muscle. Na sa point na hanggang dito na lang ang kaya, pero kailangan i-push mo pa rin. Push mo yan. Bakit? Kasi pag na-reach mo yung full, no? Doon masakit, no? Pero yun yung uh, kailangan para mag-grow. So that you can move now to what? The next level. Anong gagawin mo ngayon? medyo bibigatan mo na, no? Mas lala ka uh, so para mas uh, lumaki pa yung yung muscle, no? This, physically, that's true and the same thing is true spiritually. And ang prayer natin, no, that as Christians that we would continually grow and may experience talaga natin yung capacity effectiveness natin sa gawain ng ating Panginoon. Okay? So, question, no? That we need to ask ourselves, are we growing? Are we moving forward? Are we maturing? Are we being effective in the ministry of the Lord? Are we even reaching uh, yung capacity effectiveness natin para sa ating pamilya? How would we know? It will benefit the body of Christ. It will benefit the body of Christ because we are members of the body of Christ and this is the avenue no, na kung saan we can carry out God's purposes sa buhay natin bilang mga Christian. So as we close, let me remind each one that spiritual growth should not be an option. Hindi ko alam kung saan ko nabanggit to, pero alam ko nabanggit ko to minsan. Dapat yung spiritual growth is not an option for a Christian. Ano ibig sabihin? hindi dapat dumating sa point na pwede kang pumili, parang ayokong mag-grow. Na magiging, you will decide to stop growing. Bakit? Kasi dapat natural siya eh. You don't decide to stop growing. We don't decide to stop maturing. Dapat ano, tuloy-tuloy yung ating paglago sa ating Christian life at service sa ating Panginoon. Kumbaga, hindi siya negotiable. Okay? A Christian should never stop maturing. We should never come to a point of spiritual complacency. Lala yung series natin no? sa Revelation. Okay? warm. Hindi dapat dumating sa point na gano'n. Someone said, It is, in fact, a law of the spiritual life that the further you go, the more you are aware of the distance still to be covered. And that's the good thing about yung Christian life din, ano? That the further we move forward, the more we would realize, ako, ano, ang dami ko pang dapat malaman patungkol sa Panginoon. Ah, mas gusto ko pang makilala ang aking Panginoon. Kaya yung sabi ni Apostle Paul sa Philippians chapter 3, you know, I press on. ba? Diba? Probably he's advanced so much, pero sabi nga there's still more. I cannot stop. Okay. And hindi dapat tayo no. So the further we go, the further we would realize and we would desire no, to really grow and mature. Your growing desire for God makes you increasingly conscious, not so much of where you are in your relationship with Him as of where yet you are not. Kaya mas maganda rin yun, no? yung parang ang, ang goal natin talaga is yung finish line so that we would realize I still have a long way to go. Minsan ang nangyayari, nagpo-focus tayo sa na-accomplish na natin. Eh, minsan, yun ang isang danger sa matagal ng kresyano eh. Na we look at where we have come or what we have achieved sa Christian life natin, that it becomes a hindrance for us to what? move forward and grow more sa ating Christian. Kaya minsan yung usapan, ah, nung kabataan ko. Ah, nung ano, ito so, yan. Yeah, no? Pero ano nangyari? Puro na lang pagtingin sa nakaraan, hindi makausad. Hindi dapat dumating sa point na gano'n. No? Kaya sabi sa ano, no? yun yung maganda sa Christian life. Um, it's, it's not physical, but it's spiritual. Kaya sabi ni Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 4, Though the outward man is perishing, the inward man is being renewed day by day. So kahit ano, physically matanda na, pero pwede pa rin ano, magamit ng Panginoon. But because spiritual growth can still be experienced like, even you no, know, sa, sa last breath natin. So, the more we grow, The more we would realize there's more and more and more to experience of and know christ of now so when there's no desire to grow regardless of the level whether you're young old or uh, infant christian we have come to a point na kung saan we're slowly sliding down as a matter of fact the more we grow the more we will desire to keep on growing in Christ. And ang prayer natin that we would be a church na kung saan God will raise up spiritual giants in our church, no? Spiritual giants para sa kingdom ng Panginoon. Hindi yung ano, ano bang opposite ng giant? Duende. No? Yeah. Mahirap kasi, mahirap naman yung spiritual dwarf. Kasi sabi dito, no, sabi Charles Spurgeon, alas, hindi apelido niya, hindi apelido, no? Okay. much has been done of late to promote the production of dwarfish christians ano bang dwarfish christians pandak na makrishiano no kaya yeah, ingat nabanggit ko no sa sa nabigit, i think nabanggit ko last week uh, we don't want the ministry to be a burden to each and every one of us because we know how busy we are no dito sa sa Dubai, no? especially with the lifestyle and nature ng work, etc. But at the same time, we don't want to be relaxed as well, na kung saan we would raise up what? Complacent Christians. Okay? Ayo natin yun because ayo natin mag-raise ng ano? Dwarfish Christians. Okay? And pag dwarfish Christians, sabi niya, poor, sickly believers turn the church into a into an hospital rather than an army. Yung kanina para nagiging nursery na lang tayo, laging nag-aalaga ng ano, infant Christians. Na minsan, puti kita 10, 20 years na dapat ano, father ka na ngayon. Sabi niya, sabi ng sa author of the book of Hebrews, no, dapat you ought to be teachers by now. Pero still, you are what? You need to be fed with what? The milk of the word of God. Dapat teacher ka na, pero ikaw pa rin yung tinuturuan ng basics ng Christian. So ano, walang growth. Okay? So anong nangyayari, nagiging nursery na lang in church. So I hope that we would not be a nursery. Although, of course, no, we're here to what? Nurture. Uh, especially yung mga bago mananampalatay sa Pahinong. Pero ang goal natin, hindi man natiling ano, fun Dapat grow and we would raise up giants, no? So that we can be an army para sa ating Panginoon. Amen? Amen, no? Oh, to have a church built up with the deep godliness of people who know the Lord in their very hearts and will seek to follow the Lamb wherever He goes. Question. Again, no? Big challenge and question sa atin. Are we pursuing maturity or perfection sa ating Christian life. Ay magandang prayer, no? Lord, let's pray for our church. Let's pray for ourselves. Lord, may um, cause me not to be a dwarf Christian, but a giant, no? Raise me up to be a giant for you. No? And it's not because of who we are and what we can do, but it's because of the mercy and grace na ating Panginoon. Ang sabi kanina, no? Yung sa awit special number, it's because of God's goodness and mercy. Because the moment we entrust our lives upon you, know what? again we go back to Ephesians chapter 4, verse 20. Or 3, verse 20, you no, know, God is able to do exceedingly abundantly above all we can ever ask or think. We cannot limit what God can do in us and through us. But at the same time, we must be diligent in really pursuing you know, growth and maturity maturities at Christian life. Manalangin tayo, Panginoon, maraming salamat po sa paalala mula sa inyong salita. A challenge to all of us that in whatever level of uh, the Christian life we are in, it must be our constant desire and pursuit to grow deeper in our knowledge and understanding of our Lord and Savior Jesus Christ. Uh, tulungan mo po kami and uh, i-remind niyo po kami palagi na na hindi dapat maging complacent sa aming Christian life, sa aming faith, sa aming ministry, uh, sa inyong church, Panginoon. So that uh, we will grow and as we grow, uh, the church will grow as well. Na kung saan, makikita namin na everyone is being effective. Carrying out yung purposes mo, Panginoon, sa buhay namin, uh, whether young or old or whatever yung le spiritual level, Panginoon, makikita namin, everyone is doing his or her share sa inyong body. And that's our prayer for our church, Panginoon, that you would continue to allow us to grow and mature. And uh, dalangin namin ang work ng Holy Spirit, Panginoon, na patuloy na uh, kumilo sa buhay po ng bawat isa as we desire to continually grow in our Knowledge and understanding of our Lord and Savior Jesus Christ. Bless these truths into our hearts. In Jesus' name we pray. Amen.